On passe donc à la partie suivante. Donc, في البارتي suivante, باش نحكيو على التو d'avancement final de la réaction de dissociation de l'acide. يعني أنا عندي أسيد في الماء، حطيته في الماء، دونك هنا إذا نتذكروا مع بعضنا إيش معناها أسيد فابل وإيش معناها أسيد فور. كي نقول أسيد فور، un acide est fort si sa dissociation dans l'eau est totale. إيش معناها؟ معناها راني بعد ما نحضره كسوليسيون أسيد، الأسيد ما عادش نلقاه. Il est totalement dissocié. Il laisse des traces. Par exemple, le HCl, c'est un acide fort. Donc, lorsque je dissous HCl dans l'eau, ما عادش نلقى ال HCl. ال HCl ما عادش موجود. شكون باش نلقى Cl-. نعرف كي Cl- موجودة. Donc, وأنا نحكي على réaction acide-base, en principe, c'est la dissolution de HCl. يعني إذا كان نلقى Cl- ومعها ال H3O+, ça veut dire اللي أنا عملت الديسوليسيون تاع ال HCl généralement. Donc, هنا باش نحكيو على taux d'avancement final de la réaction de dissociation de l'acide. قلنا l'acide يتسمى fort si sa dissociation est totale dans l'eau. ويتسمى faible si sa dissociation est partielle dans l'eau. Donc, on passe, bien sûr, pour déterminer le taux d'avancement donc de l'acide. Donc, on va dresser le tableau d'avancement. Donc, le tableau d'avancement, on a AH plus H2O, donc un acide quelconque. هنا كما تلاحظوا خذينا deux états parce que état initial et état final. خاطر ما ثماش état final في الرياكسيون acide base. La réaction acide base est une réaction instantanée. ايش معناها؟ معناها بمجرد ما تخلط انت الاسيد في الماء، تحط الاسيد في الماء، ça y est, la réaction est terminée. ما ثماش état intermédiaire. توا علاش استعملنا l'avancement volumique؟ استعملنا l'avancement volumique Y على خاطر احنا عادة في لي سوليسيون اكوز وفي لي سوليسيون اسيدو بازيك اكثر حاجه نستعملوا الكونسنتراسيون مولار. سا نومباش انك انت ممكن تلقى في دي زيكزارسيس نستعملوا l'avancement العادي donc au nombre de moles العادي. Donc ici bien sûr on va définir, on a dit le taux d'avancement final taux F. le taux F كما تعرفوا هي YF sur Y max. donc taux F هي YF على Y max. كي تمشي ل YF بيان سور ما نجمش ناخذ A- خاطر A- ما تعطيني شيء. انا باش ناخذ H3O+ خاطر نعرف بالبي اتش جو بو ديتيرميني H3O+. دونك ال YF هي الكونسنتراسيون تاع H3O+. وال Y max il suffit de mettre cette quantité nulle pour avoir la valeur maximale de Y. هذه هي nulle donc Y max égale à C. Donc taux F est égal concentration de H3O+ sur C. Donc je نشوفوا توا الكونسنتراسيون تاع H3O+ bien sûr باش نعوضوها ب 10 puissance moins pH. Donc concentration تاع H3O+ باش نعوضوها 10 puissance moins pH. تولينا taux F 10 puissance moins pH sur C. Donc le taux d'avancement final de la réaction de dissociation de l'acide راهي ما تبدلش. taux F تاع l'acide هي 10 moins pH sur C. Donc ايش معناه الكلام هذا؟ معناه انا اذا كان جاء قال لي l'acide est-il faible ou fort؟ Donc وقتها انا ديريكتومون نكتب taux F تاع l'acide 10 puissance moins pH sur C. فاهمين؟ دونك ديريكتومون نكتبها. انا ما نجيش نقول له يجي نبين لك تو اف كيفاش جات وكذا، لا ديريكتومون قال لي لاسيد تيل فابل وفور، دونك الكيستيون ممكن على 0.25. دونك نعمل تو اف 10 موان بي اتش سير سي ونشوفوا من بعد تاني كيفاش نجاوبوه على فابل وفور. دونك مي s'il me demande d'établir l'expression de تو اف لازمني نبدا من التابلو دافونسمون، ونبين له لي زيتاب اللي شفناهم. دونك نواصلوا هنا باش نحكيو على l'acide faible ou l'acide fort. Si ton F est égal à 1, la dissociation de l'acide est totale. أنا réaction totale وكيفاش نعرفها أنا réaction totale؟ هذه شفناها من العام شفنا إذا كان ton F est égal à 1, la réaction elle est totale. Donc la dissociation de l'acide est totale. Bien sûr dans ce cas l'acide est fort. Donc là l'acide est fort. Voilà. Donc là l'acide est fort. Maintenant, si ton F inférieur à 1, la dissociation de l'acide est limitée au partiel. L'acide est faible. Donc l'acide est faible. Voilà. Donc, voilà, on a dit que si ton F est égal à 1, la dissociation de l'acide est totale, l'acide est fort.
si ton F inférieur à 1, la dissociation de l'acide est limitée, l'acide est faible. Donc, la question, l'acide est-il faible ou fort? Directement, on utilise le taux F. Le taux F, avec le calcul de taux F, donc quand le taux 1 راهو fort, quand le taux inférieur à 1 راهو faible. Donc, في بعض الأحيان تلاقيهم يقول لهم الأسيد مثلا بين لي يولي واحد من الأسيد فور وواحد فابل يمشي يقول له فلان أقوى من فلان. هذاك زاد غلط في الريبونس. ما قالكش كومباري، هو ما قالكش عمل لي كومباريزون ولا كلاسي، قالك بين لي واحد فور وواحد فابل. دونك أحسن طريقة هي التو اف. دونك اون كونتينيو. Donc maintenant, on va essayer donc on continue avec les acides. Donc ça m'a des résultats là, les résultats à même concentration. Donc à même concentration, l'acide le plus fort est celui qui a donc le pH. Donc je chauffe الحكايه هذه باش نفهموها بالباهي. Donc انا عندي deux acides. نحب نعمل لهم كومباريزون باش نشوف انا اسيد اقوى من اسيد، لكن انا مش نستعمل البي اتش والا التو اف. دونك كي ناخذ دوز اسيد مش نستعمل البي اتش والا التو اف. دونك يلزمني ناخذ لي دوز اسيد في نفس الكونديسيون. اش معناها؟ ما نجيش مثلا ناخذ اسيد فابل كونسنتراسيون تاعو قويه وناخذ اسيد فور مثلا الكونسنتراسيون تاعو ضعيفه ونجي نقول فوالا لاسيد فابل عطاني اتش 3 او بلس اكثر من لاسيد فور دونك هذا اقوى. لا مش صحيح. دونك هنا يلزم يكونوا الاثنين عندهم نفس الكونسنتراسيون. دونك اش معناها هو فور؟ الفور كل ما يقوى الاسيد كل ما يعطيني اكثر اتش 3 او بلس في سوليسيون اكوز. دونك كل ما يقوى الاسيد في سوليسيون، كل ما يكون قوي كل ما في سوليسيون اكوز يعطيني اكثر اتش 3 او بلس. دونك انا نحب نكومباري دوز اسيد، دونك ناخذهم في نفس الكونديسيون عندهم نفس الكونسنتراسيون مولير. دونك واللي يعطيني اتش 3 او بلس اكثر هو اللي باش يكون لو بلو فور. Donc, je dis à même concentration, l'acide le plus fort est celui qui a le pH le plus petit. Donc, là, اللي باش يعطيني البي اتش الاصغر هو باش يتسمى l'acide le plus fort. Donc, maintenant, à même pH, l'acide le plus fort est celui qui a la concentration molaire. اش معناها à même pH؟ Donc, là, كان نزيدو نفسروا الحكايه. Donc, supposons qu'on a deux acides. Acide A1H. Donc, l'acide a une concentration molaire C1. Ou par exemple, concentration de H3O+, 1. Ou acide A2H. A2H a une concentration molaire C2. Ou H3O+, 2. Donc, l'acide الأقوى، donc أنا والأسيد الأقوى، l'acide الأقوى قلنا اللي يعطيني أكثر H3O+ في سوليسيون أكوز. لكن أنا تو نحب نعمل كومباريزون. نحب نعمل كومباريزون ما بين لي دوز أسيد، ال AH وال A2H. توا باش نجم نعمل الكومباريزون باش نقول باش ناخذهم في نفس الظروف، يعني C2 تساوي C1. الاثنين عندهم نفس الكونسنتراسيون. اللي باش يعطيني H3O+ أكثر في الحالة هذه باش يكون هو الأقوى. مثلا نقولوا مثلا exemple à titre d'exemple par exemple H3O+ 2 أكبر من H3O+ 1. d'accord. donc عندهم نفس الكونسنتراسيون. اش معناها؟ معناها ال A2H أقوى من ال A1H على خاطر هو عطاني H3O+ أكثر. donc هنا اش معناها؟ معناها 10 puissance moins pH2 أكبر من 10 puissance moins pH 1. هكذا معناها moins pH2 هي أكبر من moins pH 1. كي نحيو السيني موان تولينا pH2 أقل من pH 1. دونك وين وصلنا توا؟ وصلنا اللي احنا خذينا à même concentration. شكون القوي؟ القوي اللي عنده البي اتش الأقل.
D'accord? Donc, avec à même concentration, donc on va passer au deuxième cas. Donc, pour le deuxième cas, ici, à même pH, l'acide le plus fort est celui qui a la concentration molaire la plus. Donc, هنا شي لازمنا نعمل؟ هنا باش ناخذوا deux acides عطاونا نفس الكمية نتاع H3O+, لكن ما عندهمش نفس الكونسنتراسيون. دونك اون برانسيب هي الحكاية سهلة. مادام عطاوني نفس الكمية نتاع H3O+، معناها العدد نتاع H3O+ نتاع الاسيد الاول تساوي العدد نتاع H3O+ نتاع الاسيد الثاني. دونك شكون اللي باش يكون الاقوى؟ اللي باش يكون الاقوى اللي عنده كونسنتراسيون اقل، رغم اللي هو عنده كونسنتراسيون اقل الا انه اعطاني نفس الكميه نتاع H3O+ نتاع الاسيد اللي الكونسنتراسيون نتاعو اكبر. دونك هنا اش باش نقولوا؟ باش نقولوا à même pH, l'acide le plus fort est celui qui a la concentration molaire la plus petite. Donc, à même concentration, l'acide le plus fort est celui qui a le pH le plus petit. Et à même pH, l'acide le plus fort est celui qui a la concentration molaire la plus petite. Maintenant, si suite à une dilution, la quantité de matière de H3O+ ne varie pas, l'acide comment? Donc, باش نشوفوا الحكاية هذه على التابلو. نبداو par exemple بأسيد فار. Par exemple, أنا عندي AH أسيد فار. D'accord? Donc, الأسيد فار هذا جيت عملت له ديسوليسيون في الماء. La réaction est totale. باش يعطيني H3O+ plus A-. هكا ولا؟ دونك في التي par exemple égal à 0 عندي هنا C، عندي هنا XC، وهنا par exemple 0 0. في التي final, bien sûr, là, étant donné que l'acide fort et sa dissociation est totale, il reste 0 ici. XC, bien sûr, YF اللي هي C. Donc, بما انه فار مش تلقى حتى شيء لهنا. دونك الاسيد بيده هو ما عادش موجود. باش تزيد الماء انت باش تعمل الديليسيون. انا نزيد الماء على روحك، شكون باش تزيدوا الماء؟ هو ما عادش موجود، هو مش موجود. هو لهنا سي ماهوش موجود. دونك كيف تزيد الماء ولا ما تزيدش، النومبر دو مول نتاع H3O+ ماهوش باش يتبدل. Or, si l'acide est faible, il y aura une quantité qui reste. Si on ajoute de l'eau, donc on favorise l'ionisation de l'acide. Donc, هنا كما تلاحظوا, si l'acide est fort suite à une dilution, le nombre de moles de H3O+ ne varie pas. Donc, وقتها نعرف اللي l'acide fort. Donc, نرجعوا هنا باش نقولوا si suite à une dilution, la quantité de matière d'ion H3O+ ne varie pas, l'acide est fort. Donc là, l'acide fort. Voilà donc pour cette partie.